Mas, nos aki nan back den Cara a Cara. Asina nos sigui comparti cu e team infantil cu lo bay representa e isla di Corsou pa evento cu ta bay tuma lugar for di dia 9, bueno, empezar cu dia 8 ta e dia cu e team ta yega y tur cos ta bay wordo organisa te cu weganan lo ta te cu dia 12, anto dia 13 ta dia di despedida di e teamnan djafo. Laga nos mesora puntra meneer Patricio over di e teamnan, cua ta e paisnan cu lo bin pa hunga aki na Corsou y na unda weganan lo ta bay tuma lugar? Ok. E paisnan cu a concede cu nan ta participa ta Trinidad, Barbados, Boneiru y Corsou. Trinidad, Barbados, Barbados, Boneiru, Boneiru y Corsou. Y Corsou. Cua ta e Correcto. team cu bo ta sinti cu lo ta e team di mas fuerte? Bon, nos, ami lo no ta papia di esun mas fuerte, lo mi papia di esun cu ta defende su titulo. Cu ta? Trinidad. Trinidad. Si. Semper Trinidad ta wordo conoci como den Caribe cu den diferente deporte nan ta basta fuerte, ta? Si, correcto, si. Trinidad cu Jamaica, Barbados. E biaha cu Jamaica no ta bin? No. No. Nan tin interno e parti financiero cu nan no por cargue. Y e ora ey nan no por participa na e campeonato. Jammer si cu Jamaica no lo tin. Y invitacionnan pa paisnan manera Republica Dominicana, Haiti, cu esaki a wordo duna y nan no a bin, of? No, Haiti bo mester ta den un proceso di renovacion awor aki. San Domingo ta riba nivel mas alto. Dus nan ta den otro categoria. Ok, perfecto. Ok, e pueblo di Corsou, no tin algun informacion caba di entrada, cu lo bay ta y na unda esaki precies ta bay ta? Ok, e weganan lo tuma lugar na Brievengat, den sala Errol Roy na SDK. Oh, en SDK, ok. Si. Caminda ta tin e ultimo campeonato cu E a caba? Ultimo campeonato cu a caba, si. Anto, pa cu entrada ta 5 florin y 2 florin Pa mucha. Pa mucha, si. Ke men hopi barata, ke men pueblo di Corsou no por keda si, ma practicamente ta por nada, bo por bisa. Casi por nada, mirando un nivel diferente cu loke nan acostumbra di mira. Awo, ma ne semper, pasobra un di e compañeronan di e team a bisa mi cu e cushina lo ta bon surti. Mi ta sorry, mi ta bolbe rectifica un biaha mas den e parti di cushina bon surti. Sigur? Bon prijs. No, e prijs ta bon, ta e prijs normal y e cushina normal cu SDK sa tin tradicionalmente. Anto plus pafó tambe, bo tin hendenan cu ta bende nan productonan. Dus lo no tin ningun espacio cu pa bisa cu no tin algo cu bo no por cumpra. Dia 8, dia 9 ta ki dia ta cay? Dia 9 ta cay riba un djaweps. Djaweps. Correcto, si. Ke men wega lo ta djaweps, djabierne, djasabra y djadomingo. Djadomingo, correcto, si. Djaluna tur ta bay back. Nan ta prepara pa bay nan pais back. Perfecto. E dia di e mesun dia di final cu ta djadomingo mes ta bay tin premiacion? E premiacion, si. E premiacion ta na e prome, di dos y di tres lugar. Anto plus tin e premiacion individual. Dus individual bo tin e miho atacante, e miho defensor, e miho blocker, e miho libero, e miho server. Dus e categorianan apart nan ta haya e premiacion e ora ey. Ok, perfecto. Awor tambe e parti pa mi haci e pregunta cu tanto tur publico ta wardando. Mi ta bay cuminsa cu capitan. Mesora mi ta mira manera e tin gana di pasa e mic pa otro. Ok. Studio pa bo ta hopi importante, correcto? Si, correcto. Ok, trankilo. Mi no ta puntra bo locual bo a pensa, trankilo. Den esey nos ta lag'e como algo priva. Ban puntra, ora bo caba bo scol aki na Corsou, kico abo ke studia? Ami kier bay mas diep den deporte. Bo gusta deporte? Si, mi kier un beca di volleyball mes. Bay un scholarship, bay por bay mas diep den volleyball of un deporte, mi no bisa. Esta so na manera bo un scholarship ke men loke bo ke bay manera un Merca por ta bay studia? Si, Merca. Merca? Of den Caribe mes tambe. Den Caribe. Si. Ok, hopi bon. Mene mi sa cu na Cuba tambe tin tremendo clinica nan ta yama nan di voleibol ke sei nan. Ke men paisnan asina por ta lo ta interesante cu lo bo tin gana di por ta di bay Jamaica, Trinidad, manera sa menciona. Si, den lo ta mas facil tambe erin pa bin Corsou mas dia. Erin pa bin bishita mi mama of mi ruman. Ke men bo ta prefera pa bo studio ta den lugar mas cerca? Si, mas cerca. Ok, y cu bo por sigui come e cuminda dushi di Corsou ta? Si. Mama por bin trece pa bo ke sei nan? Si. Ok, great, ok. Laga nos puntra di Angela, ok, over di, den e caso aki, bo ta studiando, ora bo caba scol, kico lo bo Tin gana di sigui studia? Ami eigenlijk mi tin gana di bira broervrouw, pero manera mi ta mirando aki mi ta basta hopi bon den volleyball. Lo mi tin gana di bira un volleybolista. Pasobra nos haña dos experiencia di dos mucha muher. Un nan ta Mita, anto e otro ta Christine. Nan a bini nan a duna nan experiencia. Nan ta tin ku sacrifica cierto tempo pa train volleyball, de cinco or di meinta bin pa pa shetor. E kos nei ta ègt volleyball ta hopi e ta hopi interesante, e ta interesante pa ami. Pasobra mi ta mira ku mi bai hopi mas leu den volleyball. Ke men lo bo tin deseo por ta di e ora i tambe ekspandé bo mes den konosementu di wega di volleyball? Si. Sigur. I por ta pa mañan bo por bira un trainer akinan na Kòrsou òf algun otro pais? Si. Ok. Pero bo sa ku dia ku bo bai bo ta bai laga hopi hende ta yora kinan, korekto? Ey si, pero lo mi bin bek mi bishita nan si. Ok, p'esei bo ke bai, bo tambe lo ke bai serka? Si, lo mi gana bai Jamaica. Ok, ok, buelo pa Jamaica ta un ora i kuarenta minüt. Mi ta djis kalkulando kon le, kon e yambo si e ta wanta e kayente. Si. Pa ora bo haña yanan, pasobra ora bo haña yanan lo bo no haña, lo bo haña yambo pa traha pero no ta sma meskos, korekto? Bo gusta yambo? Si. E wowonan manera tembla di smak di e yambo. Kiko mas bo gusta kome? Burger King. Esei bo ta haña na Jamaica sin ningun problema. Trankilo. Di Kòrsou, ki mas bo gusta? Di Kòrsou. Kabritu. Si. Eh? E wowo a bira grandi. Bo a menshona un kos bon ei. Si, anto ku mi bai Jamaica, Mi tin mi tanchinan ayana, mi Ah, bo tin familianan tanchi tambe. ayana. Sí, mi tin Hopi bon. familianan. Nan tambe ta prepara cabrito dushi asina? Sí. Temperá, lekker, sabroso. Laga nos bai kombersá ku e jefrou ku e nomber speshal. Den bo kaso, ki lo bo ke bai studia? Ami pa bira dòkter. Dòkter! Di kiko espesífiko? Di mucha. Di mucha. Hopi bon. Ke men abo lo bai ta loke nos ta yama pediatra. Sí. Un pediatra. Ok. Bo ta kla p'e? Bo ta sigur ku no tin nada ku ta bai, por ehèmpel, bo mes a. Laga mi ta un poko mas kla. Awendia hobentut ta tin hopi deseo manera boso, pero tin biaha nan ta pèrdè den kaminda. M'a puntra e, m'a hasi e pregunta di Facebook dikon, pa motibu ku dor ku mundu a bira moderno, awendia bo ta haña bo, por ehèmpel, Koko mi no a menshoná ni puntra, e gainan namorá di boso ta kuminsá bisa kosnan nèchi ku kiko via Facebook, WhatsApp i tur e medianan ku tin awendia. Pero bo sa ku hopi bia e konan ki meta stroba bo bida tin bia pa sigui mas dilanti. Bo ta di akuerdo ku esei? Sí. Pasobra tin bia por ehèmpel gai ta bisa bo, no wòri mi ta stima bo, mi ta stima bo i kos, anto derepente ta bo haña bo den un situashon ku tur boso soñonan ku boso tin ta hoon muri. No kere den tur kos ku hende ta bisa. Anto tin un dicho ta bisa, no tur kos ku ta lombra ta oro. Ke men, abo ta konsiente di esei? Sí, mi ta konsiente di esei. Mi, mi por konta ku mi por hiba mi yunan òf mi nieto, ya kaba den e kaso ei, ku lo mi por hiba, mi por konta ku lo abo lo ta bai ta un dòkter ku mi por hiba mi yu bai pa bo take care di dje? Bo no ta bai kobra mi sí, please. Bo lo bai te, lo bo, lo bo prometé ami e dia di awe ku lo bo hasi bo bes pa bo bira dòkter? Sí. Sigur? Sí. Mi no ke tende despues ku al kontrario di bo bai kura, komo nan ta bisa, take care di mucha, ta bo tin dieshete mucha. No? Boso tur ta pensa mesun kos, komo tur kos ta na nan tempu? Despues boso kaba boso skol e ora ta bin e proseso di matrimonio, di tin tur eseinan? Sí. Ok, great, hopi bon, kontento. Laga nos finalisá e ora ku Patricio e ora yamando na boso masha masha danki. Da importante ta no lubidá Dios na promé lugá semper. No lubidá pasobra Dios ta esun ku ta duna nos respirashon, Dios ta esun ku ta duna nos e posibilidat di hunga. Nos di por bira mucha. No laga di ta un mucha. Hopi importante. So hopi bia ya keda nan di boso, boso ke hopi bia ta bin drenta boso, boso ke bira ya un hende muhe grandi. Biba boso bida, difruta boso edat. Difruta di lokual awendia Dios ta duna boso e oportunidat. Tur kos stap by stap. Ok? Sta di akuerdo ku esei? Patricio, pa finalisá, mi ta kere sigur sigur ku dia, mi ta ripará ku bo tin tremendo tim, muchanan ku prinsipionan hopi importante, ku nan abo mes Bo ta kere ku e muchanan aki ku nan prinsipio ku nan tin, nan lo por sigui realmente e kaminda ku nan kier? Osel a mi splika i duna un komentario di kada un di nan individual ku mi a ripará òf di e mi a kuminsá. Niun di nan no falta e stap ku yama talento. Anto durante e training tambe e dedikashon nan ta skucha, esaki mi a duna bo e impreshon ku nan ke siña. E úniko kos, manera mi mester bisa awor ei, tur kos ta tuma su tempu. Nada no ta sosodé anochi pa den dia. Tuma pasenshi, skucha i sa ki bo meta ta den futuro. Anto e prinsipio tambe, keda mucha mas tantu tempu ku bo por. Anto esei ta e base kaminda bo ta siña bo kosnan mas lihé e ora ei. Hopi bon, tremendo palabra. Nos ta bai finalisá pasobra nos tempu a bai over, pero mi ke si pa bo invitá henter e pueblo di Kòrsou pa nan por ta presente pa dia nuebe di yüli nan por ta den stadion di di Brievengat. Ok. Mi ta gradesí mashá ku mi ta haña e oportunidat ku mi por ekspresá i komentá i duna mi apoyo den e vòlibòl. I serando awor aki mi ta manda un invitashon pa tur hende, sea ta mama, sea ta tata, amiga, kolega di skol, zona di ekipo, bin apoyá e muchanan aki pasobra e kos mas importante di nan ku hopi hende no sa, sa ke ta e promé bia riba e nivel infantil ku nan ta bai partisipá riba un nivel internashonal. Entonces e ta algu nobo, anto no solamente pa nan pero pa esun ku ta bin atras ku ta mira e oportunidatnan ta ei. Anto si bo krese kuné, anto manera kada un a duna nan komentario kiko nan ke bira den futuro, esunnan yòn ku ta bin wak wega sa e oportunidat t'ei habrí pa nan tambe. Masha masha danki Patricio y tambe na bosonan un biaha mas pa ta presente. Nos kier a agradeci tambe na henter e publico cu tabata yanan y e publico cu tabata presente pa asina ta hunto cu Luis Miguel de la Cruz den cara a cara pa asina nos por a conoce un tiki mas di e team tambe di Patricio y locual nan lo bay duna pa e isla di Corsou. Nos ta despidi di cara a cara di e forma aki. Danki.